Hello guys, welcome back to my channel. Joto lamsogo TR vlog o hini hai. No, tini khe miya khe chalana thangkha do, tini khe Kailaibari ta, hingke ang se, ang khe mas ma thangliya, ang khe tabuk, ang ko 12 ma thangsinai town o, yang khe mamwi songo sen thas thas hwnwi naithok naithok sajwk ongkhorlaijak pura. Mami masa to pura sikla hai tongkha, mane khe churi rok kanjak ya bwla, sindur rok phuljak ya bwla, hingke bono khe tini bui sikla hinwi chongano phunukgano do, boting tongbaikha. Iko nahadi. Bwskang thang phunuk siwano. Ang se ma khaprum sinai. Iko lachi kha bo masa. Thane thane nwnglai thane. Oh, iko tei masa kai. Iko bono sikla hai nangkha. Obo sikla si do bono kaijak ta chong de. Ang kaijak se bwsa nang ni muma. Ei. Ani som somoi tang ya te hai wng. Nahadi. Ang le daily ta hai wani. Leng suka pura. Khaprum phai juta change ma khaisio. Ang khe to Kailaibari habya do. Hingke ek logi no kha ta Dipon train bai thana hinwi. Taxi nogo phai juta pal logi manma sio. Se selap lakha borok bai mane borok bai lama ding jora thangano hinwi ang bo. Borok baksa ongkhoma ta. Oro taisa borokno selap glakha hinwi nai ang khaprum phaimasa oro taisa ma bathak jajak ka. Oro tei kaisa mami tongo nogo. Ih, ko philik philik wngkha nok bisingo. Nok bisingo tongo. Bo nasinglai tongo ta. Nge borok ta oro daparo nwnglai tina phu. Oi, oi. Tayo, age. Nahadi ba, thaske bwkhani khal tongo bo. Wngya kho tongo de. Wngya kho tongo de, sai tongkha. Nwng bo tini Kailaibari chai sinai? Yang? Kakai chanai? Ayang khe khamchi khonang gudung gudung tongkha. Eko nahade yang bo dolsa kham naina phu. Oh, tam twi jaksa nung khe abo. Oh, mai bokjaknai. Angko agoi angko ta ta hinwi bono sana rwngliya ang. Aswk dol dol wnglaijak tongthotok wnglaijak waisano. Ang simi kharma sinsajak wngjak kha. Kham kwrwng thaske tong tong le. Hingke lama sujaro nangkha. Tada. Oi, milete. Tada. Ayang bo basa wasino naithok khe sajok phai tongo. Omo sing parang sikla rok. Hey, chakha. Har bai bo tini khe wasino kormo lwng phaila ha. Hingke guys, lama kaklaikha, borok khe torlaikha yango, Kailaibari. Hingke ang khe yango saichung ya, lama o tei wngkha bai kaisa, mane kaisa malaijak borok bai, town o thangnai pong khe ek logi no thanglai sinai ta. Ang chinta wng tongmani gari passenger kada kano kaya doi. Yang hingke gari khe available do, tongphano passenger kaya ang hingke kisa problem wng thango ta. Thwini bagwi ne kisa kosto. Hingke tini gari ni bagwi le kunu problem wng glak kha. Aro kheno sogwi sinai hai se kok khe. Tabuk thangana tha bo bag thaisa tongo, amano siri rohor se o dogan jora. Aro thangnai se tha bag nawi ma thangsinai. Tha bag bo. Tha ma mangsa joto. Tabuk khe gari ako kawi no se sandi khe thang tongkha, waisa kwcharo achukjak ang khe. Hingke train no sok paimani je ma bachamani, ma bachamani tabuk se jaga mansio, ta khe aram khainai jaga manai nai se kwtwi chai thangsinai. Finally guys, dogano phai sok paikha, nahada ani bukhugo tamo swrapjak. Train o kwtwi chai phaimani bukhugo swrapjak, tei kheno sok pailangkha ta, nabo naijakya. Hinkhe eko yango khe mobile swnamwi tongo. Hinkhe tini video aswk nang sinai. Ani channel no je subscribe khaijak rok subscribe khai rwbaidi. Aswkno kok khe hai se. Tata.